Haya yote yalikuwa ni kunyamba kwa punda. Kama una adabu, hiyo ni tabia mbaya. Haya nipe wiper. Tunatoka hivyo jaga kabisa. Yenda horirwo nginya ngithuguma ku kanitha-ini. We no nyua mathugumo maku. How is that possible? Mere matige. Tuachane na hiyo. Managi na Jama cia kiumia. Ukireherwo ni Ekeza Sacco. Jitagwo Mwaura wa Wanjiku na maya ni Managi na Jama cia kiumia. Na kiumia giki kuri na andu maracakaya. Sisi zote tuna huzuni kubwa sana kuona kama wajumbe wa bunge ambao ni waheshimiwa wamewekwa kwa rimandi, wamewekwa mahali ambapo wanaishi kwa njia ya kinyama. Abunge anana guikara rumande ta ekwirwa riaki. Marariaga mboco na gicauri itare mwe muthenya. Na riu kwina angi mataramenyerete thubu wa mboco, marambiriria gutengera na gwiteithia ni ndoi-ini. Tumeenda katika police station kule Pangani na tumekatazwa kuona wabunge. Tumeweka kwa cell ambayo ni chafu. Tumegundua ndio sababu kwanza wa jamaa walikuwa hataki tuende huko. Tangu waende juzi mpaka jana mpaka leo wamekuwa pata chakula mara moja pekee. Hakuna mahali ya kuoga, wanaletewa pale ndoo ya kujisaidia. Wanaishi maisha ya kinyama kabisa. Maisha ya kinyama. Gutiri hinde mangira ikarire maisha ya kiboga. Akirie kuirwo. Na code ni mararutite mukana wa kururugana. hawa watu mkiona wanakalia rami siku mzima. Si mnajua rami ni joto. Mkiona wakikibizana na vijana wa miaka 18 the whole day. Niwaambie siri. Mkiangalia tumbo zao si kama hii ya gavana wenu. Si kama ile ya Kenyatta ama ya Ruto. Kaishia oihana atia. Tumbo zao zimeenda mbele, matako yao imejaa nyuma, kwa sababu wakati sisi tunalala tukifikiria vijana watapata job wapi, hao wanangorota kwa vitanda. Aya, iwe no horo. Hiyo ndio sababu mafuta imejaa mwili, na siri ni kwamba ni daktari wao ameandikia waende wachome mafuta. Hiyo ndio sababu wanakalia lami wachome mafuta. Hiyo ndio sababu wanaenda kukimbia ili wachome mafuta. Na ngoigwa code matiwe no ukarirukia fedra ya mwaka turorete. Ama ni yule mwingine tunasikia alipigwa na bibi juzi. Hawajui sasa ni gani kwa hii group. Na sasa mimi nakuuliza wewe, hata mimi nashangaa hii dunia iko na maneno. Tuhecia mecii riu. Unajua hii manyumba iko maneno mingi. Lakini sasa hata kama umepigwa na bibi yako, wewe unaenda kwa police station kwenda kuripoti. Mundu agereire gwika atia. Si unanyamaza unasema bora watu wengi hawajaniona wacha ninyamaze. Goko nakuo kwina munabii Akwiraga urehe agekira Bible-ini thiini. Akauga muhoe. Wona ngiri athama mathayo-ini yathi mariko-ini. Akauga ni ndoge. Agakuwa ciothe. Agatigwo nacio. Na no thamagia Bible mbeca icio hau agakira hangi. Na kwetio hinge maitho. ate munabii uyu akoretwo agika atia. Wa mbere akoretwo agitia gabeti. Kau ndariganagirwo. Wa keri he ufanie kaga agatukania mutu wa ngima na wa ngano na cumbi niguo ahuthagira muno. Kai ari na maundu maingi atia. Yani ni ta guthiururaga andu. Aoka gwaku agetia ng'ombe ya mwiri umwe. Nguku ona njega niyo arenda. Iyo ndangitiga. Mumuye atia guku. Tumuwe Jehova wanyonyi wa guku. Karia farisu etaga nabii. Na riu mukwenda atia. Ithuĩ tũngĩenda mũndũ ũcio eherio gũkũ akindĩria gwake na kanitha ũcio hingwo. Wathũkũma ũthiĩ mũtwarĩre mũtumia waku nake nĩ aramwenda. Ena ng'ombe na mbũri akuĩte na ngũkũ cia makanga atĩ nĩ athiĩ akahoera akĩruta igongona. Gwitũ ndakũruta igongona rĩngĩ. We mwana kuruhana hihi. Nĩ ndakoretwo ndahonoka no ma nĩ atĩrĩrĩ nĩ anjĩrire no ende ahũthĩre ndĩ ta mũtumia wake. Maita mũgwanja ihoya rĩa Ithe witũ igũrũ rĩakwa. Niĩ ngĩona nĩ gũthũkia arathũkia mũciĩ wakwa. Ngĩona nĩ wega ndĩmweherere na ngĩruta gĩtambaya ngĩmũnengera. He yukai. Oka kwa mutumia akamuhoya akamuhaka maguta agacoka akamwira makindire maita mũgwanja na ena ciana 12. Nĩ timu ya mũbira. Nĩ kũrĩa matumbĩ mene na ngũkũ ciene. Ene nĩ Managi na Jama cia kiumia. Njĩtagwo Mwaura wa Wanjiku.
Kwe maundu na he nĩ managi ma kiumia. Wareherwo nĩ Ekeza Sacco. Wenda kwĩgira mũgũnda, nyũmba ya gũikara, school fees ya mwana, emergency loan kana ngari. Wĩyandĩkithie na Ekeza Sacco na 2,000 we mwene, 3,000 mũrĩ joint na 3,000 mũrĩ chama kana ngurubu kana kambuni.